Tso. Nyob zoo na, hnub no tuaj ncig ua si na, hnub no wb tuaj nram no tuaj, wb nyuam qhuav tuaj txog ntawm ib nrab kev xwb na. Txoj kev yog txoj no na, tuaj nram no tuaj nce saum roob tsuas, roob tsuas. Caij Vaum Vias, caij Vaum Vias. Mus pem no ncauj ke. Yog mus txog saud thiab thaum caij Vaum Vias no ces zoo nyob tshaj plaws, yeej tsis nco txog poj niam li lawm. Wb tuaj so wb yuav mus na, ntev lawm tuaj caij Vaum Vias no, nco Vaum Vias thaum me nyuam yaus me kawg na. Loj loj txog, yog no loj loj txoj hlua no tsis tshua khov thiab. Ntshai noog lov kawg os, xiam qhov lawv txawj khi lawv khi zig zog Vaum Vias no. Dam dees zoo nyob ua luam li no, Hmoob ntxhais nkaus xwb os. Koj hais no Meskas tshwm plaws pem. Qhov no yog txoj kev los pem los. Lawv tom mus ua si no na. Pem nkaus Hmoob sav. So hauj lwm lawm thiab tsis muaj hauj lwm ua, vas txim na so hnub no. Kev no nce puag saum Vias Phuab. Deb kawg, nce qhov no saud tsis suav li ib xuab moos. Leej twg tau tuaj qhov no no tuaj na, mam coj tuaj caij tej no, tej no kho siab zim xwb. Qhov no lawm pem na, ncauj ke yuav mus. Ntawm no yog thaj chaw kuj muaj ib txoj nyob pem no thiab na Vaum Vias. Tus no yog tus phooj ywg na, hnub no muaj ob leeg no xwb na. Koj hu li cas? Los nyob qhov twg tuaj? Los koj tuaj no koj yuav coj mus qhov twg qhov twg? Los koj sim coj mus seb mus li cas rau li cas, txoj kev koj sim qhia seb yuav mus qhov twg rau qhov twg. Koj tuaj mus nce txoj kev no koj muaj kev xav li cas thiab puas muaj txoj kev zoo siab li cas tsis tau tuaj dua ib zaug li? Tu siab kawg, xav txog mas yog muaj poj niam no nrog yus mas thiaj li xwb. Thaum nce tuaj mus no mas xyov puas muaj tus khub nrog yus xwb. Koj tuaj no koj tuaj tau ntev npaum li cas lawm? Tuaj tau ob hlis nkaus. Los? Koj tuaj tau ob hlis koj tau tuaj nce ib zaug li puas yog? Tus no na, no ob leeg xwb na. Tau tus npawg no ob leeg tuaj. Tej no toj roob hauv pes ntsuab xiab xiab xwb, tsoob zeb tsoob tsuas xwb. Leej twg tsis tau pom no los txhob siab deb na, npaj nyiaj ntau ntau tuaj los coj nej tuaj ua si na. Tej no lawm pem kuj tsis yog ib qho yuav yooj yim li thiab na, cov rog rog mas yeej poob siab tsawv thiab na. Tam sim no yog tab tom taug kev nce mus saum lub pob tsuas ib pliag na, txog saud li cas no mam li tso nej saib dua na. Qhov no qhov pib xwb, yog qhov pib tuaj xwb. Wb tuaj ntshe yuav muaj ib xuab moos no na wb. Wb ces ob niag loj loj rog rog ces maj mam taug kev tuaj, ruam loj ruam haw tuaj xwb na. Lam hais lus xwb, tog siav qhi xwb. Tej no yog ib leeg tuaj no kuj me siab na, vim hav fab, luag hais tias ntsia sab twg los yog nroj yog me tsuag, yog txawj hais kwv txhiaj ces yuav seev kwv txhiaj peb mloog, tsis txawj hais ces tsom peb saib.